Lak taka! Lak taka! Lak taka! Dec luwa zabo né? Lak taka, dec luwa zabo né? Lak taka, dec luwa zabo né? Lak taka, dec luwa zabo né? Tuáñra bokko toiyar asó né? Aba, Bangladecor sorkaror onurod gorer, Cúru goríbo asté asté, manúic eto zon lo, eto zon lo, engor, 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 baade tuáñra uggúa pennik hoó dóro, thiañ lo, 5,000, 10,000, baade dóro tuáñra uggúa dol ó, saá faní hoó, baade dóro tuáñra uggúa gonzi sabo, ecob zindigi, ecob zargói diya. E inor mazé zargói de zindigi. Añárar koumor zindigi inot zargói de. Baade íte entú bairor decóttu honó Ruáingar babote aij foijjonto zudi 40 bosór óiye de óite kile, mani 30 bosór, 20 bosór foijjonto Ruáingar babote honó mamalar no mate, honó hotár no mate, honó Ruáingar itihas no zane, honó Ruáinga hon hoçé hoçé, hon decór mazé hodún Ruáinga asé de, hoçé hoçé ki duk fadde, héndilla manúic hínor babote honó knowledge nái. Héndilla manúic uggúare kol mari hoódde, "Bái, añí uggúa organization banair, añáre héçe tuñí aiyóre ki goró? Tuñí vice president ni, añí president ni, baade uite ondilla ni, uite CM ni, uite PM ni, uite endilla ni, aiyó." Te íte ela kúciye fal dibo, ó mari. Ó mari, toratori ai. Há, ji brother, añáre add gorí di fariba. Ji, ji, okay. Há, thank you so much. Accá, add gorí di baade, yá íte hobo de ki, dóro, añáttu 500 lo. 500 lo, dóro, tuñí 100 do. Di, kemfor mazé arekka, ar hoggúa dola goijjó fuain. Dola gorí, yá saár duan foilla nize góre góre pennik háiye de. Yá bodda gorí hotel ekkán keraya loibo. Loi héçe boibo, boi beggúne háibo. Ín ók hotá baade tuáñrattú gom no laile ki hoiyóm? Ó Allah, hók hotá duniyair mazé hók hotá hozom gorí fare de manúic beci hom. Beci hom, zudi beci óito, Allar nobiye duniyair mazé ge hái, mane sesa hái, fattór hái, endilla théngor tolar sam zagó fán gorí, engorí duijjé de, engorí giya goijjé de, zin goijjé hínor dara saito ówa foitto buli óre sára duniyair manúic zedún manúic asé beggún musolman ói zagó foitto. Óiye né? No, ói kiyólla? Hók hotá hozom goró yá hom. Sóiyi rasta dekó yá hom. Ín beci bodda bodda hodún boson ókkol. Ín beci bodda bodda hodún báfa forode hotá ókkol. Allar nobi zedún duk háiye, zedún hocto háiye, zedún hóraf manúcor loiyóre mukabela goijjé. Hín zudi buzóiya de hókkor loiyóre matoiya tákito bóliyóre sára duniyar Feruainnar tulata cúru gorí zedún giya ókkol asé, e beggún musolman ói zagói foitto. Ehón 8.2 billion foijjonto duniyar mazé insán asé de, ér bútore muthé 2.8 billion almost musolman. Kiyá? Aró 6 billion manúic hoçé? Kiyólla ítara bibinno dormo? Kiyólla? Hítara Allar nobir zin hodún hók accíl, hínoré hozom gorí no fare, zin hodún hók hotá hoiyé, hínoré ítara kobul gorí no fare, hítarattú. Tóile añí yián hoiddé kiyólla? Hók kobul goróiya, sóiyi hotá hoiya, inoré maincé deiyó no fare, inoré maincé, inolla maincé beci hásorot goré, zinor dilot giya mazé fens loiyóre gúribo, gúrai gúrai hotá hoibo, mozar mozar hotá hoibo, ene norom norom hotá hoibo, inoré maincé kulut búa garaibo, ene dhake búa garaibo, cónnar faní di, cónnar luçar faní di gaa théng dúai dibo. Kiyólla? Hók hozom goré de manúic beci hom duniyar mazé. Mane, misá hotá hozom goróiya beci. Sóiyi ná sóiyi forók no goríyoré, ze honó ekkán hamoré, ze honó ekkán hotáre asanor sáñte kobul gorí félai de hín óilde añárar koum. Só ontóle. Ontóle só kañçaiyóre só. Ubiye hoódde ki o group, ubiye háim beya maramari group ot aiyér. Aine, nam no dóijjum. Aine, tóile tuñí zudi añí en no hoódde ki hítara kessú no goré en hoódde no, kessú no goríba en hoódde no. Recently, ya zeddúror mazé tuñí ze tokkat foóñiccó, zin Indonesia foóñiccó, hín Indonesiattún hé levelor mazé, hé foijjonto foóñiccó de, Bangladesh zin foóñiccé hín hé foijjonto foóñiccé de, India zin foóñiccé hín hé foijjonto foóñiccé de, Canada, America, Australia, New Zealand hín hé foijjonto foóñiccé de. Zará ziyót foóñiccó, zará ze tokkat asó, Malaysia, mane endilla endilla, zaga bo zaga, zará ze tokkat asó, hé tokkattú uggúa báfiso asé, hé levelottú uggúa báfiso asé. Ki? Hon group gua, political group, maramarir group, hotá hoór group, gal marar group, gal salor group, óine? Baade criticismor group, hon group gaye Mondur, Busidongor, Aikkafor, 76, óine? Mamrar, inor bútottu e faragan loi di faijje. Advocacy gorí, maramari gorí, giya gua, ki politics gorí, óine? Iín baade tuáñrattú iín fúinte mone no hoó, ba hoi fari. Azanor time ói zargói né héçe, azan baade nomás dua fori baade fúinno. Matare thánda gorí uggúa kofi loiyóre, boóiyoré, otóba kofi tohón hoitóba moónga óit fare, thánda gorí boóiyoré, mane uggúa uin-tuin hoó de ítara iín-tin loi boói, uggúa kofi loi boói, baade kofi uwá hái bomakra loi boói, bomakra ekka kuñku kuñku gorom asé de yían loi boicfo. Boói fúinno hotá iín. Hone loi di faijje. Tar mane yián homodde noó. No goijjó yián homodde noó. Goille systematically plan loiyóre goró. Mane ze hammán tuáñra beci toratori cúru gorí di félo, ham yián no dekón niki, gaza gaza beci hára hára báñgi zargói de. Beci hára hára báñgi zargói. Ze honó ekkán ham beci hára hára cúru ó, é ham yián beci hára hára báñgi zagói. Iín aññí yara bout age video mazé hoi félai de asé. Ze honó ekkán ham óite deri lage, yián báñgte deri lage. Iín fore zagói ká onorattú. Ekbar video mazé aile fottí ekkán hoi félaito, mumkin ar video ainte deri ói zagói. Mane, ze hammán tuáñra zendilla goríyo ratikká tuáñra aiccé fán, busala aiccé fán gorí cúru goró, hétalla no thík edde. Agottú mozbut bono. Agottú boiyóre plan goró. Taka nai niki ó bái? Accá, thík asé, kucíc gorá foribó, ki goijjum ar. Ede soilor ofisor gura zaiso, ede bóle hodún laisens loi félaiye. Gesor tangki diyot zaiso, hodún bóle laisens loi félaiye. Sabonor tangki diyot zaiso, sabon sóra diyot zaiso, ede hodún laisens loi félaiye. Bazarot zaiso, ede hodún laisens loi félaiye. Duniyait añárare koumor bútore ze cizgín matár bútor gálai diye, honíkkattú hín nelaibolla himmot gane fúça no dedde. Cúdu ki organization, cúdu ki group. Mani e groupottú o groupot, o groupottú o groupot, ei zindigi ekká zargói de bái. Iín ek hotá, honíkkattú kobul luwani no óibo. Zará iínor bútore asé, ítarattú iín hozom no óibo, hás gorí. Hozom no óile ki goijjum, hoó to forer. Bout zone fosón goríbo, bout zone fosón no goríbo. Ator ol bekkún ekku fuainna noó. Ar duniyair mazé añár video saá de manúic 20, 30 házar, mane 40 házar, 50 házar, añáttu 19 házar plus follower asé. Ede beggún hono añár follower no. Kessúye Eng hodúa, giya, bake yó bóle giyare follow goré. Bakore yó bóle cíyale follow goré. Mane, cíyale bakore yó follow goré. Otóba bake órinore follow goré. Tar mani bak órinor follower en no. Cíkar goríbolla follow goré de. Tóile ar main hotá accíl de, mani ze ze group goríbo gorók, ze ziín goríbo gorók, añára to beci nam gorí félai, mani ento mukkán dahá no zar falla ya. Añára beci ki gorí? Nam gorí, thík asé, nam no goitté homot de eno no. Tóile ar main hotá óilde, ekkán nizoré nize sual goró, otóba tuáñrar loiyóre cámil asé, aññí hoóidde manúic ín, hétarattú ekkán sual goró. Ki? Hon Mondu Busidong, Aikkab, Ringun, Cotto, Mamra, inor bútottu Ruáingga gunore hon faragán loi di faijje? Na, añára political group, Ruáinggar abas tulóiya, human rights defender ókkol, in ítara zudi fúne no ne, ítara lamba lamba post ókkol dibo. Hé, follower hoggwá ói giyé, mottor en, cen, ten hodin mari faibo. In aññí zani. Tóggoi, hoggoi. Hókkan hoiyóre zudi zai faridde óite gile fosón goró ya no goró ya, beggún sóiyar uore depend goré. Mane support gorón mane ki? Abar sóiyi ódde óite gile, sóiyi fán lagedde óite gile ar zonor hañsé foóñsai don. Foóñsai don mane yián ekkán support. Aññí yó abas tulíbolla himmot faiyum, fúnibo de íbattú yó fúnte gom lagibo, ekkán himmot aibó, ekkán hók sóiyire basí loi faribó. Hon group báiye, hon political organization e, hon koumor leader e, e foijjonto, 75 bosór foijjonto, hon faragán Ruáinggar buli hoiyóre sign loi di faijje, sirif ekkán farar hotá homodde. Hone faijje? Ehóno no fare, ageyó no fare, mummikkeyó no faribo. Kiyólla? Koumor matoiya, maramari goróiya, mane politics goróiya, abas tulóiya, inottún systematic boiyóre ekkán plan nai. Ene, zedún abas tulé de dec bidecor bútottu, hítara hon platform mazé boiyóre, ekku fúañti boiyóre koumore dahái faijje aij foijjonto? Ene, assa koma no te cami. Ze manúicor cúru cúndor óibo, manúic inor last ó cúndor óibo. Honó uggwá koumor leader e, e folana, ñotai, en hoi dhaikké hoiyóre proof ó dahái no faribo. Mani zar bote tete hámbar ókkol, zar bote tete hásorot, zar dilor bútore, fottí zonor dilor bútore hásorot furaiya. Moksod. Dec lon no, koumore azad goron, liberate goron moksod loi goille de no, bazi ókkol buza foribo iín. Te en homodde noó. Te endilla óile ela, tuñí to, tuáñra to eteba zará sór, ehón sór, mufore saiba, tuáñra himmot hárai felaiba. Tóile endilla óile añárálla honikka nái de nikiya, endilla mone no goijjó, hé no, no. Mani, dahái didde, gollot maincóre kiyólla engori support goríyore tuáñra dec bidece giya gorabor. Kiyólla gorabor. Añáre yó no goijjó, añáre yó no goijjó. Abas lagedde óite gile, endilla hotá fúinto mone hoódde óite gile goijjó. Iín honikka no hoibó. Ar zarár gat forar fán lager, hítara hámaka dhoilla bodhoilla sticker di aibó, mane kuñir di aibó, ciyal di aibó, cúor di aibó, muaf di aibó, fothó banaibó, bout dhoilla goríbo. Kiyólla hítarar gat foredde uwá. Ene, te e sual ganor juab honikka di faribá né? Accá, añárar koume to 2014-15 hén tulata to larái gorí aiyér. Ene guruf oró guruf barat asé. Giya sonor dure jos, giya madá hafana, tarik por tarik, tarik por tarik, tarik por tarik. Akhir ye kab tak milega ye insaf, en hoduwa. Ya yo guruf oró guruf, guruf oró guruf, guruf oró guruf, hoñtto faiyum de dec. Yián short to haçi loiyóre onora tulile solibo fán lager. En hoile hobo de tui bare loibolla zuto de en hoibo Allah. Haro hoitam. Buijjó né? Tóile mani feeling or gin ehón añárar maincé ekka beci azadir feeling, larair feeling, mane zuddor feeling beci sai felaito, raitta gumor maze neçiliwa. Dhake zudi endilla bera tera asé dile, eta lati mari thengan fari fele. Ur feeling sai nitte de. Baade zudi love or love marriage hondilla dhoilla bodhoilla eshkor feeling saá dóite gile, raitta héçe hoto dhoilla gorí fele gumor maze, ó mare, duniyair maze nai de hindilla cúndor maiyafuain ókkol héçe sopponor maze aizagoi goi tarattu, raitta feeling sai nitte de. Mane añára hoçé yián hoito somot do, añára sopponot. Mane, we are in dream, not in practical life. Mane, gollot maincóre support gorí, gollot maincóre sáñt di, dhoóñr banai diba, eddin yián nizottún bugot foribo. Eddin yián nizottún bordac gorí fara foribo. Mane, te yián hono maincé decór bútore uggúa, decór bútore asé de ítara to abas tuli no farer. Decór bútore asé de ítara, whenever people say behind you that don't care of them and you doing your jobs, keep on going non-stop, continue, inshallah. Don't worry, brother. Abdul Majid, ji, ji. Tóile decór bútore asé de ítara hoor dhoilla safor maze asé. Zudi honó uggúa Rohingya group e zudi héçe fara, añáttu hóbor asé de hétolla homot do. Date 96. Ibe ki hon de one? Ibe ki hon de? 96 bosór laibo hoódde né? Naki 96 dinor bútore loi diba hoódde dec? Accá, za hók. Arkanor bútore ziín hodún Rohingya bái ain, maa boin ain, mane añárar baf bái ain, egana guccí, faijja aijja, arailla farailla ókkol, dec bidecótta ókkol, Mondu Busidong, Aikkab Rengun Catta, eçé ziín ziín hodún Rohingya ókkol asé, hétara yó hoor dhoilla safot asé. Hétarattú Mog bagir kanun, Mog bagir kanunoré mani za foredde forer, mana foredde forer, follow gora foredde gora forer. Zudi honó uggúa Rohingya aam group e zudi honó wajá loiyóre zudi honó uggúa Mog bagire zudi, iín direct kintu hóbor, attún direct añí call gorí dibo, añár sim ziyán añí eçé aiyóre kinní, fottí mace 1000 minitor dóre worldwide call gorí fari añí. 24 cán hoán decór mazé free call gorí fari. Ar sim iánottún héçe bútore Bangladec, Malaysia, Saudi Arab, India, iín goillá asé. Mane añárattú bicí héçe taallukot. Ene Amerika tó fare de fare, tension gorá no fore. Tóile ítara héçe beci dhoilla bodhoilla muckilot. Keén? Zudi honó harone, zudi honó Rohingya group, aam group or hárkotor duara zudi Mog bagir uore kissú hóti ói fán lagile, hétara aam group ore tó honó lot no fa. Hétara ki goré? Farat góli, Rohingya farat góli, tor fua o group goijjé, tor fua o group goijjé, tor fua o group goijjé, edún thiañ de, baade no dile en goijjum, on goijjum, hodún mara dara gorédde asé. Hín social media t tuli no farer, híntu neeliyóre Bangladecor uzi ai no farer. Mane, baade kissú fuain suain dóre dóriyóre ziyólot loi zaiyóre golaiyóre. Hétarar héçe sekkem banadder, yong banadder, mane gira diyadder, kessak goradder, zolsak goradder, far haçadder, Baade hána fina yó ekdom thík noó, beinna bom ne náki uggúa ekka gorí zul loiyóre bom loiyóre de hoiyé de fúnni. Ar héndilla duñjja óile tura gorí faní bát de, héndilla gorér. Faní bát mani fedara mikká gorí kissú bacurul izaiyóre kissú bát tat de, héndilla hoódde fúnir. Toi ekkán hotá óilde añára ziín hodún dhoóñr kuálaiyóre, mane koumor ham goróya kuálaiyóre guná ókkol gorír, golti ókkol gorír, híin beggúlun masum ókkolóttu bordac gorá forer. Híin beggúlun masum ókkolór fiçórottú zargói, híin matát raká foribó. Tar mani yián homodde noó, tuáñra ziín gorór híin nogoijjó yián homodde noó, ekkán plan loi, ettefak loiyóre, ehón aññí te gurúfor nam dóri, mane ARSA, ARSU, Islam Mahaz, ARA, RAO, noiya uggúa aiccé hoódde, Halim hoód gurúp náki uggúa hoódde íba. Sai, fañssúa gurúp ziín asé, honó uggúa maincór hát sára, honíkkar dúka hotá sára, honíkkar bána hotá sára, ítararé honó ekkán platformot boóiyoré uggúa mocora gorí koumoré daháito hoó sai. Koumoré daháito hoó. Cockroach hoódde híbar mazé ehón aññí góli sai, idiya live-ot aibar age 19 million, 18 million, 19 million plus follower ói giyé. Kiyólla ói giyé de? Instagram-or mazé. Kiyólla ói giyé de? Ítara mission vision thík óiye de tálla. Ek dhoilla óiye de tálla. Ekkán zagar mazé zaiyóre fal der goi de. Foóir zudi sairó, isi biccór mazé zudi sairó óra hottú fúana, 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 fúana óiyore faní zudi lami, lami, tuáñra Bangla fori no fare bái. Faní zudi fúaiyore zudi ke tolat foóñsiyé goi de óite gele masó beggún tolat foóñsiboi. Tuáñra ziín baire decót tákiyore advocacy gorór, decór kemfor bútottu advocacy gorór, ni añára decór bútottu no hoiyúm. Kemfor bútottu advocacy gorór, manúic homi zargói, forot saibólla buliyore dawot diyó. Onora duizon tinzon asó de ítara. Decór bútottu no hoiyúm, kemfor bútottu advocacy goródde asé, mane dec bidecóttun advocacy goródde asé, ar maramari goródde asé. Tuáñra sai beggún boóiyoré, tuáñrar bote tuáñra beggúnor uggúa dawot diyóre ekkán platformor mazé boóiyoré beggúne uggúa Kuran Córif dóri félo sai. Eçé sain goillé hon noóibo. Kiyólla goríba de? Etó koumor ham goróya bili hoór sai, Allar kalam dóriyoré biccác de asé, tuáñra keén ham goróya de yián sai, añára biccác goijjúm. Hé? Añára honódin ezzonor hélaf ezzon no zaiyúm, zudi hók gorór beggún táke de óite gele en hoóire beggúlune song goró sai. Raza Hamti Agara biccár agottún song gorá de endilla. Kuçor mazé golile zeén song gorá engila gossái. Keén ham goróya de buzí añára. Ham nái goitté, folana nái ettó, en hoódde né. Hé? Maramari goródde ítara yó. Sóiyi zudi maramari goródde óite gele, tuáñra honó ekkán zagar mazé, kemfor zagat ók, tuáñrattún age góror sárak di baade mosjidor sárak do. Age nizoré nize ettefak bono, age nizoré nize ek zagat zaiyóre boóiyoré koumoré dahó, ador doiya dahó, cánti dahó, koumoré ettefak dahó, koumoré tuáñra himmot do. Koume tuáñrare zudi soil besi, dhail besi, tel besi no dodde óite gele yá hoiyó. Yá hodún gurúfor moksód ki? Ekzone Naikkonsori run tuggúa hana goijjé, border giya Siyolor gira, ekzone Teknafor zero point run tuggúa hana goijjé, Siyolor gira, baade ar hodúne, yián ki hoó de ukká ba? Biccác mata Zinzira, Zinzira run tuggúa hana goijjé, baade hana tinuwala hoijja der. Mane aññí ibá ba goillúm, tui ibá ba golibi, ite hoódde noó ibá ba, añáttu cúk, mane cúk tuwar duwa. Aññí ibá ba goillúm de, noó tui ibá ba golibi de, héçe golodde ki loi? Kessú soil loi, kessún tabicót dana loi, kessún tu tabicót ma soil loi, mok bagilla, iín loi golodde baade ókkol. Iín olla hoijja dedde. Cúdu no bonedde, bake no bonedde. Mas saito giyé to, mas loi aiccé to, bake no bonedde. Rasta loi no bonedde. Ontole hoijja kela de fordde sún gasún. Hé? Eggúar uggúa mari biccót, uggúar loi uggúa hoijja di biccót mazé, añár hát yián loi, uggúa Rohingya loi, uggúa Rohingya maramari di biccót endilla báfani no aiyé. Aññí hát yián diyóre sún gasún yiánoré kela maridde. Hát yián fundú biccót házot aiyé, yián bátka biccót házot aiyé. Mani, ziín koumolla uiththé bili hoór, híin to koumolla uiththé de. Hítara amatta ezzon loi ezzon maramari ké diya fore, ezzon loi ezzon na ettefaki ké daha fore, ezzon loi ezzon sonnukka noór. Yián be question. Añár question noó cúdu yián. Tuáñrar bútore gurúfot tákiyóre ham goródde ítararó question yián ekkán ódde de. Just ítara mini mini sallalla fuainde suainde hébolla hoiyóre honór dhilla goríyore, holla zufai dufai di soli zargói de. Ki goríbar? Engori engori aiccí, engori engori háiyum hodin, engori engori, engori engori zoggói din, engori engori zoggói din hodin furai di feledde. Ítara hoi fare. Héçe bútore asé de ítara hoi fare. Etolla na hodún gurúf faldar. Hoggúa gurúfor lidar, lidaror nam fúnilam diya, añáttu list ó asé. Yar age bóle ar gurufot accíl né? Héntu bóle neeliyóre maddima cáni hoçé luka tuka tákkil, baade amot ar gurufot góli bamma komandar boinné. Góillo de yián gollot óiye de no. Tuñí gólot de yiánor duara tuáñlla buli beci fitna baredde. Tuáñlla buli fozzat baredde. Hodúne baddar bodola lobolla goille, hodúne bafor bodola lobolla goille, hodúne báiyor bodola lobolla goille, hodúne dhor manúic óbolla goille, hodúne mal aníyore mal besibolla goille. Mane, ar noóile hoijja kiyólla dar hoijja, accá. Koume koume, koume koume maramari di, no buzor ká ó báiyain, hé ganín tuáñr taranín forai giyé niki? Hoijja dedde ekkán moksód nái, yián ki? Koumor bútore koume koume ezzone ezzon mari féledde, hoijja dedde ekkán waja asé. Yián ki? Hone hoi faribó? No zon asó, ancto zon asó sai. Hone kiyé lekí do sai. Bangla leikkó de Anis, añí fori no farir ni, sorry, yián ere translate goríbolla option nái. Hoijja kiyólla dedde, maramari kiyólla dedde, bairor decót asé de ítara political group ine no bonedde kiyólla. Waja ekkán daháito hosai ítarare. Kiccú noó. Business, bro. Business. Businessor baki no bonedde. Rasta honnúa bái hon zaibo, hín hísab goijja no, hísab goríyore báñgi no faredde. Milai di no faredde. Ontóle said fañs só guruf asé, sairgán ana kuna asé, Arkanor héçe gólibolla. Sairzon sair kunottú gólito hosai, arekzone hána fina loi zai dibo, ítarare uza berai dibo, ar sairgúa sair kunottú góliyore Mog bagire señsi loi zai ki no fare? No gólibo. Border foijjonto zaibo de. Tui ina obadi hoile mottor hoibo de, tui beça gurufor hélaf hotá hos. Ó bazi, en hoile ar ki hoitam ede? Kiccú no hoiyum, thengore theng tuli dengila boi tákkum, sai tákkum, abas tuloiya no táko kebbere. Kiyólla tulile to hoito gurufor hélaf hotá, gurufor hélaf hoito, guruf añárar badda dina ducmon no to. Guruf híne koumolla zaga lobolla, koumor zulumore wafes firai lobolla, koumore zulum goijje de inore wafes azadi loi dibolla, koumore nizor zobinot wafes firai loi zabolla buli uiththé de. Inor zudi hélaf hotá hoidde óite kile añárar dhoilla, endilla inor hélaf zudi hotá hoidde manúic tákile yó ar añí hoidde óite kile añár dhoilla, ki hoitam, añár dhoilla falto ar nái eri. No, hókkan homot de. Ítara koumolla uiththé de, koumore zaga loi dibolla, koumore wafes dhon doulot loi dibolla, óine nizor insáfore loi dibolla uiththé de, añára zani. Hítara héndilla guruf sára koumor bútore, give me your personal WhatsApp number, bhai. Hítara koumollai héndilla maramarir guruf sára koumor bútore dec loi di faribó, en hoiyóre buzí boi táikke de holomor aga loi, holom híba ítara tolottú bori loito ho, no faribó. Há, laibo, fottí doronor cis, fottí doronor dol, fottí doronor party, manúic, fottí kisimma kisimma manúic añárar bútore laibo. Lekin lai keén goittó? Héçe de beggún feçor sinta loi goille de. Góli baade to beggúne positionor bol daháiyore, toré maijjum, dóijjum, báñga mobile uggúa kini faillé, otóba honikkattú uggúa zabi somot dahati gorí loi zaigói faillé, badi kol mari uri taré dók diyore norom gorí félaiye. Ene? Koumor hálot le. Rak kolla. Ekkán dekí to yián ki hoi no fari. Rak kolla. Toi, ó bái, tuáñra no zon zin, e sóddin zudi añár muúntu emma tebilot boitam buli no niya, aró hé moza óito hotá. Aró hé moza óito. Iya muk no dekí to ekka gom hom lager. Beci hoi félaiyi. To already bout minit ói giyé goi. Onora meherbani gorí añí aró 7 minit así, ar kessú hotá iya táile hoiyum. 7 minit hoiyum. Ar ekkán request, háñtzon inore cúdu ya. Ebbe no faille Rohingya group hodin asé de, news group, folana group, dosana group, hodin asé de, hín otoli share goró, nizor account ottu share no goijjó, tuáñrattu corom lagibo. Hoibo de, tui beça ki beça, ó, tor video hodin añárar account ottu share gorá, añára cúdu añárar photo tullum na, añára cúdu añárar video tullum de, aittum, gujjum, ar dhoilla de, hín goijjum, hínore uggúa slow motion diyore uggúa gore gan lagai diyum, sintar. Ene ar uggúa asé. E duniyait tita mida ín lagai diyum, lagai diba, ar aittum, hín goijjum de na. Tor video kiyólla tullum beça? En hoiba, thík asé, añí zani. Totolla bái, Rohingya group beci asé, news group, folana group, dosana group, bout dilla asé, thík Facebook or mazé héçe óile share goró na. Ha ha, na. Rak no gorí. Bái, jumar time or live bondo goró. Beci moza lage niki bái? Tóile tuñí wada gorí zo, live cec gorí baade hotá cúruttu lota fúniba buli. Esan bái, wada gorí zo, añí live cec gorí dim. Thík asé. Toi group e group óile video share goró. Mani, ere zodi 50 zon like óiye de óite gele 50 share gorí di félo. Yiánor dara añár eçé añí zedún hotá hoiyí beggúlun honó politik gorédde ítarar hélaf no, há koumor taallukot goijjá hotá hoiyí. Ze manúic, ze political manúic, group manúic, aam manúic, zine zine koumor related ham gorér, abas tulér, hotá hoór, hétarar gat hámaká foribó kintu. Zudi ítarar gat foilleyó, hítara zudi hókor uore asé de óite gile, sóiyir uore asé de óite gile, ítarattú añár hotá ín duk no laibo. That's it. Ene, suror mone fulic fulic. Zará gat mazé fura asé, funi promise, thík asé. Ho minit óiye? Thík asé, onora zaigói faribá, video share gorí diyo. Toi zedún hotá hoiyí beggúlun hók hanore basíyore muúntu añí script lekíyore aiccí diya. Tuáñr nombor uzu no saiyó ne, script lekíyore aiccí diya. Hotá golot óibo buli deikkó ne, deikkó ne? Script lekíyore aiccí diya hotá hoibálla. Buijjó ne? Mane, kiyólla aiccí de, script lekíyore hotá hoitó aiccí de. Tóile añár bafor gat ó forit fare, añár báiyor gat ó forit fare, añár eganar gat ó forit fare. Lekin hétara sóiyi óile ítarattú duk no laibo hotá ín funiyore. Añára ki asóle ki síyolor gíralla, síyolor gírar fóñtolla hoijjá didde, náki hás gorí koumor wafes, koumor insáf loi dibolla hás gorídde? Thík asé, hodún hoddíke añára gorír, uitará na no gorér. Eilla honóttor mazé no solibó, honóttor mazé, honó hálotor mazé lowa no zaibó. Mane, zodi átor ol fañsóttu zodi uggúa báñgile goi, bátor góros loite hámaká ekkána gorí óile hoctho óibo, ekkána gorí óile duk óibo, muckil óibo. Tuáñra age e hátor hool íba thík goró. Toi baade koumor mamalat, koumorre wafes zaga loi diyat mazé fore laimmó. Agottú nizor gór saf goró. Eçé hodún asé. Bái nombor, thík asé, incállah, saiyó nombor. Añár Rohingya Lens hoiyóre uggúa news channel asé, híbar mazé añár Bangla nombor add goijjá asé, híbar mazé WhatsApp or link or mazé on dile automatic aái zai faribá, ekkuare beggúnore announce gorí dilam. Añí cómoi loiyóre funiyum, funiyóre juab diya foille incállah juab diyum. Buijjó né? Híbar mazé, añár Rohingya Lens híba añár news channel non stop solat asé. Mane añí koumor hamottún dure honóttor mazé no zai. Así. Hono harone no, hono harone añí ódode e page oddo account-ottún dure tákileyó news or mazé híbar mazé góli só beggúlune Urussul news lekat táki ódode. Te moro foijjonto tákiyum. Ze zentú zeto dhoilla hoibo hoók goi, mone hoile nizor, thík asé, bout zone criticize goribo, bout zone dhoilla bodhoilla hoibo. Hoileyó zodi nizottú muk deháito mone no hoódde tákile muk dehái asé ham óile goijjum. Tobeó ziín ódode koumolla bála óibo héndilla ham gorí zaiyum, mone hoile muk dehái no faillé óddo. Yián añár hók, añár zimma, añár foros, añí yián endilla gorí añí mani loiyí. Yián añí mani loiyí. Howán zindigi, howán din faiyum. Fuain óibo de, nati futi óibo de, ítarattú zodi saito mone no hoile, matito mone no hoile, koumor babote ítara buzibo. Añí foijjonto iín añáttun mati za foribo, añár hók, añár foros. Añí kintu cíkaiyó zaiyum ítarare, hoiyum de futain endilla, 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 endilla. Baade añár kissú ham goijjí de history ókkol asé, demonstration goijjí de history ókkol asé, mane, tóile iín ore ódode humanitarian ham goijjí de camp or mazé táite, iín ore ódode beggún uggúa file banaiyóre gosái di zaiyum. Uggúa kitab banai gura mikká gorí nizor babote fuaindólla eri zaiyum. Foriyóre, saiyóre, inspire óiyore,